Ӕмӕ та мӕнӕ абон дӕр Адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ абалц кодтой республикӕйы хӕхбӕстӕм, бабӕрӕг кодтой СМИ ӕмӕ Фиагдоны поселок, ӕркастысты фӕндӕгты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Цавӕр хатдзӕгтӕ скодтой ӕмӕ цы фиппаинӕгтӕ раиртӕстой, уый тыххӕй нын бӕлвырддӕр радзурдзӕн Адӕмон фронты регионалон штабы ӕмсӕрдар Цӕгӕраты Руслан. Абон у нӕ студийы уазӕг. Руслан, де зӕр хорз. Изӕр хорз. Кӕм уыдыстут абон? Зонын ӕй, сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн лагерты СМИ-йы, Фиагдоны ӕмӕ Тӕмисчы. Цы федтат, цы сбӕлвырд кодтат, уый тыххӕй ма радзур. Арӕх вӕййӕм, фӕкӕсӕм сывӕллӕттӕ сӕ фӕллад кӕм уадзынц, сӕхи кӕм ӕнӕниз кӕнынц, уыцы бынӕтты ӕмӕ абон кӕй федтам, уыдон иууылдӕр нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, фӕндаг дӕр ӕм хорз и, цы уавӕрты сты, уый дӕр нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ фӕнды зӕгъын бузныг, уыцы хъуыддагыл чи бацархайдта, ӕцӕгӕн арӕх нӕ вӕййы мӕ кӕцӕйдӕр рацӕуӕм, мӕнӕ, мӕнӕ нӕ зӕрдӕмӕ ацӕм ӕхсайа, абон кӕй ӕркастӕн, уый нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый хорз у. Цас фылдӕр нӕ зӕрдӕмӕ цӕуа нӕ цард, нӕ сывӕллӕтты, уыйас махӕн иуӕй къаддӕр куыст уыдзӕн, иннӕмӕй та зӕрдӕ къаддӕр хсайдзӕн. Ӕмӕ уый хорз у, нӕ бон раппӕлын куы вӕййы, уый мӕнӕн вӕййы тынг ӕхсызгон. Фиппаинӕгтӕ дзы ницы раиртӕстат? Абон кӕй федтам, мӕнӕ сывӕллӕттӕм уым ницы. Мӕнӕ нӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ фӕзыди, ахӕмӕй дзы ницы федтам. Тынг хорз у сӕ уавӕр дӕр, сӕ сӕм кӕсынц, уый дӕр мӕ бузныг. Сывӕллӕттӕй рахизӕм фӕндӕгты уавӕрмӕ. Зонын, рейдтӕ фӕкӕнут, фӕаразут алы хӕхбӕсты дӕр, стӕй районты дӕр. Цы уавӕры сты фӕндӕгтӕ та? Уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Фӕндӕгтӕ уал нӕ республикӕйы сты хуыздӕр хъуаг. Архайынц сыл ӕмӕ иууылдӕр Дзӕуджыхъӕуы дӕр, хъӕуты дӕр архайынц. Фӕлӕ хъӕуы хуыздӕр сыл архайын, стӕй сӕм бӕрнондӕр кӕсын хъӕуы. Ер мӕнӕ знон Ливаневский уынг бӕстон конд скодтой ӕмӕ йӕ къуыри дӕр ыл нӕма рацыди та скъахтой. Ерӕй цӕмӕ скъахтой, нӕ зонын, фӕлӕ цыдӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ кондӕй баззади ӕмӕ та нӕ регионы сӕрдар фӕзӕгъы, авд азы хъуамӕ нӕ фӕндӕгтӕ лӕууой. Айразмӕ Мӕскуыйы уыдыстӕм ӕмӕ нын уым дзырдтой ӕмӕ сабыргай хъуамӕ 12 азмӕ рахизӕм уыцы ӕнӕвнӕлд фӕндӕгтӕм. Мӕ афтӕ куы кӕсӕм, афтӕтӕ куы кӕнӕм, мӕнӕ къуыри рацыди мӕ та йӕ къӕхтам, уӕд дзы ницы рауайдзӕни. Мӕнӕ уӕхӕдӕг ӕй зонут, цалдӕр уынджы фарон ӕндӕр аз аразынц сӕ, ӕмӕ сӕ бӕстон конд скӕнынц, афӕдз сын аласом та скъахынц, иу ран, иннӕ ран, ӕмӕ сӕхӕдӕг нӕ хауынц, къахгӕ сӕ кӕнынц. Фӕлӕ Весенний уынг иу тигъӕй иннӕмӕ цыппар ран скъахтой. Уый хъуамӕ куыд фӕлӕууа авд азы дӕр ӕмӕ дыууӕ азы дӕр нӕ фӕлӕудзӕни, стӕй йӕ куы скъахынц, уӕддӕр ӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ саразынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы хабарыл нӕ иумӕ бакусын хъӕуы. Уый тыххӕй ма коммуналон службӕтӕ се ппӕт тӕккӕ Дзӕуджыхъӕумӕ нӕ хауынц, хъӕутӕм дӕр нӕ хауынц, уыдон хицӕн сты. Ӕмӕ цалынмӕ фӕндаг бӕстон аразын райдайӕм, уый тыххӕй хъуамӕ иуылдӕр иумӕ сымбырд уой. Ӕмӕ бауынаффӕ кӕной, мӕнӕ ам араздзыстӕм фӕндаг ацы уынгыл, ӕмӕ йын хъуамӕ йӕ хӕтӕлтӕ баивӕм, цыдӕриддӕр дзы кӕнинаг и, уыдон хъуамӕ скӕнӕм. Уый тыххӕй мӕ уый куы нӕ уа, уӕд не хца дзӕгъӕлы калӕм. Мӕ дзы миллиарды рдӕг нӕ, фӕлӕ дзы 5 миллиарды куы сӕвӕрӕм, уӕддӕр сӕ ныддӕрӕн кӕндзыстӕм нӕхӕдӕг. Мӕ ууыл хъӕуы иумӕ бакусын. Кӕд нӕ уайы, мӕнӕ куыд куыстам уый размӕ афтӕ, уӕд сыл иумӕ хъуамӕ кусӕм. Ӕмӕ тӕккӕ нӕ фӕнды фӕсидын нӕ паддзахадмӕ, нӕ регионы сӕрдармӕ дӕр, цӕмӕй уыцы адӕм иумӕ сымбырд кӕнӕм. Тынг бирӕ не сты. Зонӕм сӕ иуылдӕр, чи дзы газы кусджытӕ сты, чи цырагъы, чи цы, ӕмӕ уыдон иуылдӕр доны кусджытӕ, уыдон хъуамӕ иуылдӕр иумӕ сымбырд уӕм. Ӕмӕ бауынаффӕ кӕнӕм, афтӕтӕ мауал кӕнӕм. Рагацау, кӕд нӕ бон уый скӕнын нӕу, уӕд фӕндагмӕ ма бавналӕм. Бауадзӕм ма иу афӕдз, фӕлӕ фӕстӕ бӕстон конд скӕнӕм. Ӕндӕр тӕккӕ нӕ афтид Дзӕуджыхъӕуы 400 уынджы Ма уыдон афтӕтӕ куы аразӕм, уӕд ын никуы фӕуыдзысты. Ермӕнӕ сӕйрагдӕртӕ дзы чи и, уыдонӕй Къостайы уынджы кӕнынц цалцӕг, Барбашовы уынджы. Кӕнынц, о, бӕстон конд сӕ кӕнынц. Фӕлӕ ацы аз ахӕм бӕстон арӕзт скӕндзысты авдымӕ 20 уынджы. Ӕмӕ уыдонмӕ ма райсом ӕр Ливаневский уынг зӕгъын, уым кӕмдӕрты ис ахӕм ӕнӕ Космодемьянскийӕ Гуккаевы уынгмӕ, уым асфальт ӕппындӕр нӕй. Ӕмӕ адӕм курынц, скӕнут нын, скӕнут мӕ мах дӕр фӕнды басидын горӕты хицауадмӕ, цӕмӕй сӕм фӕкӕсой. Тыххӕй ма уым асфальт нӕй, ӕмӕ дзы тынг зын у йӕ уавӕр. Дзӕбӕх фӕтӕн фӕндаг, астӕуӕй дзы трамвай цӕуы, фӕлӕ сын асфальт нӕй, ӕмӕ рыг сӕ сӕрты хӕссынц. Фӕлӕ йӕ мӕнӕ бӕстон конд кӕм скодтой Мамсыраты. Хаджи уынгӕй Барбашов уынгмӕ, уым та йӕ куы скъахтам. Мэр, ага, уый мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу ӕмӕ афтӕтӕ кӕнӕм, уӕд дзы ницы рауайдзӕн. Руслан, сымах фӕнды басидын хицауадмӕ, фӕлӕ сымахмӕ та цы хуызы басидын, цы хуызы базонут? Мӕнӕ хъӕуы райхалын ацы фарсты ӕмӕ социалон хызӕгты фӕрцы адӕмимӕ бастдзинад куыд ис, кӕцӕй базонут? Мах кусӕм алырдыгӕй дӕр, цӕмӕй нӕ адӕм зоной ӕмӕ нӕм цӕуой. Ӕмӕ ис нӕм интернеты дарӕн фӕндӕгты картӕ, пырх фӕндӕгты, ӕмӕ уым ӕртӕккӕ ис 180 уынджы. Йӕ ахадындзинады тыххӕй ма радзур иу цалдӕр ныхасы. Уый тынг ӕнцон у, мӕнӕ федтай кӕмдӕр фӕндаг дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цод рацыдӕй, къам ын систай ӕмӕ йӕ уырдӕм баппӕрстай. Йӕ скӕнын дӕр тынг ӕнцон у ӕмӕ баппӕрстай ӕмӕ адӕм ӕм кӕсынц ӕмӕ цас фылдӕр адӕмы зӕрдӕмӕ нӕ цӕуа уыцы хъуыддаг, уыйас фылдӕр хъӕлӕсыл кӕнынц ӕмӕ мах сӕм кӕсӕм фылдӕр. Цӕмӕй хицауад йе ргом аздахы? О, уыдон фыццаджыдӕр мӕнӕ адӕм фылдӕр кӕуыл тыхсынц, Уый хицауадмӕ радтам, цӕмӕй уыдонӕй райдайы, ууыл архайӕм. Ӕмӕ дзы бирӕ ис, ӕмӕ нӕма сыл хӕссынц, фӕлӕ сыл кусынц. Уый тыххӕй зын бӕстон конд куыд ӕрцӕуа, мӕнӕ фыццаг уынг нын уыди Гадиевы уынг, ӕмӕ афӕдзӕй фылдӕр фӕлӕуд ӕнӕ кондӕй. Фӕлӕ йын цалынмӕ йӕ быны йӕ хӕтӕлтӕ баивтой, уӕдмӕ фӕлӕууыди, сарӕзтой ӕмӕ цы сарӕзтой, уыцы фӕндагмӕ зӕрдӕ не хсайы. Фӕлӕ кӕронмӕ конд не рцыди. Кӕцыдӕр хай дзы баивтой, кӕцыдӕр нӕ. Цӕуылнӕ? Ну, уӕд бынтондӕрӕн нӕма уыди, мӕ йӕ не скодтой. Ӕмӕ нын ныр афтӕ уайы, мӕ иуӕй йӕ сарӕзтам, фӕлӕ кӕронмӕ конд нӕу, мӕ та дзы ныр йӕ иннӕ хай хъӕуы аразын. Уый дӕр мӕмӕ гӕсгӕ раст нӕу. Иугӕр райдтам иу кӕнын бар нӕй, зын у, мӕ се ппӕтыл тӕккӕ не ххӕссӕм. Фӕлӕ иугӕр райдтам, уӕд ӕй иу дзы кӕрӕй-кӕронмӕ скӕнӕм. Ме 7 азы цӕмӕй мауал раздӕхӕм. Еуыл бакусын хъӕуы. Ер афтӕ зӕгъынц, мӕнӕ рӕстмӕ куы нӕ саразой, ӕмӕ 7 азы рӕстӕджы куы фехӕла, уӕд ӕй подрядчик йӕхӕдӕг сараздзӕн. Фӕлӕ махмӕ арӕх афтӕ вӕййы, ӕмӕ 7 азы фӕндаг нӕ фӕлуц подрядчик йӕхӕдӕг дӕр нал вӕййы. Нал фӕкусынц. Ӕмӕ йӕ фӕстӕ кӕмӕй агурдзыстӕм? Мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы нӕ кӕсӕм, уӕд ацы ма агур. Мах 3 азы размӕ бӕрӕг кодтам уыцы уынгтӕ. Ӕмӕ дзы бирӕтӕ уыди мӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нал уыдысты. Сӕ подрядчиктӕн та се рдӕг нал куыста. Ӕрцӕ кӕм агурдзыстӕм райсом нӕ зонын мӕ уый дӕр хорз хъуыддаг нӕу мӕ уымӕ дӕр лӕмбынӕгдӕр кӕсын хъӕуы. Мӕнӕ кӕцыдӕр паддзахадтӕ афтӕ ис, цӕмӕй йын дынджыр куыст радтой, уый тыххӕй иуӕй хъуамӕ йӕхӕдӕг бирӕ рӕстӕг бакуса, иннӕмӕй та йӕм хъуамӕ уа техникӕ дӕр, хца дӕр ӕм хъуамӕ уа, специалисттӕ дӕр ӕм хъуамӕ уа. Мӕ уӕд афӕдз бакуыстон, уӕд мӕ бон у саразын тротуар. 2 азы бакуыстон, мӕ мӕм ис специалист, уӕд мӕ бон у гыццыл уынг саразын. Къӕпхӕнгай уӕлдӕр Сабыргай, о, мӕ цас фылдӕр кусын ӕмӕ мӕ мӕ тыхджындӕр кӕнын, уӕд мын дӕттынц мӕ дынджыр фӕндаг дӕр саразын. Уӕд адӕймаг ӕмбары, ай мӕ ном у, ӕз ам мӕнӕ ӕвзӕр куы бакусон, мын райсом ницы ратдзӕн. Ныр та куыд вӕййы, чидӕр ӕй райста, ӕппынӕдзух нӕ зӕгъын, фӕлӕ арӕх афтӕ вӕййы, цӕйдӕр кӕм аргъ рыппардзӕни, кӕм цы, ӕмӕ райсы фӕндаг, фӕстейӕн дӕр кӕмӕндӕр ратдзӕн. Ӕмӕ субподряды чи, уыдон хатгай нӕ фӕивынц адӕм, фӕлӕ сын куыст чи радта, уый та райсом нал уыдзӕн. Ӕмӕ та ӕндӕр исчи рамбулы, кӕм ӕм хца ис, цӕмӕй мӕнӕ гаранти ис кӕнӕ банчы кӕм цы. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕм лӕмбынӕгдӕр кӕсын хъӕуы. Хорз, Руслан, зӕгъӕм, ӕмӕ бартхъирӕн кодтат мӕнӕ бӕрнон кусджытӕм, сӕ куысты тыххӕй исты аиппытӕ дзы ссардтат, мӕ сӕм бартхъирӕн кодтат, фӕлӕ уый фӕстӕ та уӕ амынддзинӕдтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый куыд бӕлвырд кӕнут? Ӕххӕстгонд цӕуынц уыцы амынддзинӕдтӕ? Цалынмӕ кӕронмӕ не скӕнут, ме нӕ хъус дарӕм, ме мкӕсӕм. Ӕмӕ иу хаттӕй куы нӕ бамбарой, дыккаг хатт дӕр бацӕуӕм, ӕртыккаг хатт дӕр, фӕлӕ цалынмӕ кӕронмӕ скӕнӕм, уӕд ме суӕгъд нӕ уадзӕм. Ме цыппӕрӕм хатт дӕр куы нӕ скӕной, та? Фӕстаг заман арӕх нал вӕййы, фӕлӕ куы нӕ уа, уӕд нӕм ис нӕ республикӕйы сӕрдар, уый та кӕнӕм йӕ цӕстӕнгас хорз дары ӕмӕ йӕхӕдӕг нын фӕзӕгъы, фӕкӕсут мӕм. Мӕнӕ раппӕлындзинад арӕх нӕ фӕзӕгъы, фӕлӕ фӕзӕгъы, фӕкӕсут мӕм, мӕнӕ кӕм нӕ кусӕм дзӕбӕх, уымӕн фӕкӕсут ӕмӕ йӕ иумӕ скӕнӕм. Ӕмӕ уый хорз у, иуылдӕр иуырдӕм куы цӕуӕм ӕмӕ куы кусӕм, уӕд уым. Куы нӕ ссарӕм цыдӕр мӕнӕ кӕм нылхъивӕм, уый уӕд Мӕскуы дӕр ис. Мӕскуымӕ нын ӕнцон у ныдздзурын дӕр, ӕппынӕдзух дӕр, стӕй нӕ куыст иууылдӕр Мӕскуыйыл цӕуы. Ӕмӕ бынаты куы ницы уайа, уӕд Мӕскуымӕ дӕр ныдздзурӕм, фӕзӕгъӕм, мӕнӕ ацы хъуыддаг нын размӕ нӕ цӕуы, нӕм фӕкӕсут. Уымӕй дӕр фсӕрмы нӕ фӕкӕнӕм, уый тыххӕй ма цыдӕриддӕр кусӕм, йӕхи пайдайӕн дзы ничи архайы, нӕ адӕмӕн. Ӕмӕ цы архайд кӕнут еумӕ стыр, стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ уын бантысӕд. Стыр бузныг мӕ фӕрстытӕн нын дзуаппыт бӕлвырд дзуаппытӕ кӕй радтай, мӕ абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Стыр бузныг, Руслан. Стӕ ма нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыдис Адӕмон фронты регионалон штабы ӕмсӕрдар Цӕгӕраты Руслан.